Narukhi kena notun video te welcome kuri ase. Support kura dikhai kena khushi pa bi janai di ase. Aru bi ekta duita kotha koi kena jabo. Bhal para huni kena comments te correction dibi de koi kena etu puila janai di ase. Nagaland te ami khan Naga manu bhitor te itya alag alag corrupted kura laga, partially kura laga, group group kuri kena faction alag alag para poisa mangi kena kura, chor kura, nahoile bi physically assault kura, alag alag faction hua bishi huni ase. Aro kuntu ami khan tri-state mani NLBB Act 1989 kuntu tri-state mani bole decide kuri kena ase. Etu khan failure hua, etu khan ekla nohoi. Itya ami khan laga kitchen te ami khan laga chukka para loi kena nijor ghor te thakia domestic helper, servant ekta ke ami khan laga kapra dholai dia, ami khan laga theng hat dholai dia, ami khan laga gauri, kuta, murgi ke khana dia, etu khan ke torture kura, bia para bitai dia, etu khan bi faction nishina ja huni kena etu upor te ekta duita kotha kobo kena ahishe de. Sabi Naga manu, Isor hi manu ke ekjon ekjon motob bachi thakibole banaishe toh. Aro Nagaland te saile jodi ami khan Naga manu ekjon ekjon morom bachi thakia bi bishi bhal para thaki ase. Aro alag tribe, alag jaga para, specially bosti manu khan lui kena ahi kena town te, city te, domestic helper nimite, ghor te kam nimite, chutu bacha khan para lui kena, maiki hobi, mota hobi, lui kena pali kena, nijor khabole thaka te, nijor pindibole thaka pindi di kena, school purai di, enika bhal care kuri kena, manu banai dia bi bishi ase. Etu khan laga ashish hoile, takhan nijor laga kam hisab te, takhan ashish pabole ase. Ami laga biswas etu ase, aru etu khan ke khushi pai ase. Kintu kunuba jaga te, kunuba family te, manu bacha, nijor laga bacha bi nohoi, manu bacha lui kena ghor te rakhibo. Ghor te rakhi kena dukh dia bishi huni ase. Koa nishina, bishi jon para nijor bacha para bi dangor morom kuri kena pali ase, sai ase. Kintu ami ekta duita kisa kobo sabi. 2024 itya happen hua laga ase de. Moi bishi ghor te beraise. Manu ghor te thakia dukh paise koise, jhagara kurise koise, chor kurise koise, malik para marise koise, malik para bahar te khumai dise koise, malik para bhat dia nai koise. Malik para morning te 3 baji, 4 baji te theng para, theng te rushi para bandi rakhi kena tanibo. Tani kena 3 baji, 4 baji te uthai dibo. Kam lagabo. Enika alag, alag, alag. Hoi, ami khan punishment bi dibo. Aro lesson hikabole alag alag takhan ke hoi dukh bi di. Kintu morom thaka karne etu khan di. Hoile bi line cross hui ja happen hua nimite moi bishi ghor te beraishe. Bishi ghor te berai kena enika happen kuri kena aha moi ekta duita kisa kobo. 11 years ekta manu ghor te chokra bacha servant karone thakishe. Thakia toh hoile bacha ase, 13, 14 years tak bi bacha, etu khan toh khilibole time ase toh. Takhan khushi khushi khilia time ase. Aro takhan bhal bia najane. Aro takhan ulta moi khan parents laga care bishi lagia laga time ase toh. Hoile bi etu khan opor te moi ketia log pabole jaise, bacha toh iman morom, bahar te khumabole dise, bhat bi dia nai, enika log paise. Etu karne tar school jai ase, to school adha para charile nohobo, exam bi osor hoise, etu karne exam khotom hoi kena tar ke eku nohoi, ba ma logo pathai dibo de, koi kena apni bi kotha manibi, aro parents para bi, ghor malik para bi hat jai kena bahar te khumai di kena khana na di kena toh nathakibi. Bhal para thaki kena exam tu hi bhal para khalibole dibi de," koi kena fasla kuri kena jai jaise. Bacha loko koise, "Maaf mangibi," koi kena, upai nai, maaf mangibole dise na, "Baba, ama, ekdom sorry," koi kena enika kuri kena bacha tu maaf mangi ase de. Moi bishi suku pani olai kena enika berai kena ahise. Aru narukhi kena same year, after one month, aru bi same happen hoise. Manu khor te dia tu bahar te khumai dia para, khor te ahibole nadia para, khana nadia para, manu khor te polai jai kena, khobor tu hoile malik para nohoi kena alag para khobor tu ahise. Enika hoi kena, "Eku nohoi, exam bi hua nai, hoile bi eku nai. Moi loi jabo, moi loi jai kena, moi kinika hoile hobo, moi sai lobo de," koi kena, ami para taxi ekta mati loise, enika hoi kena, moi nijor ghor te loi jai kena, enika kuri kena aro yate para sabi, bosti, town, alag district par kuri kuri kena, sob tu enika dukh kuri kena tai ke pathai dise. Enika laga life te ami manu ghor te thakisa nai, kintu nijor manu nahoile bi nijor Naga manu, enika manu ghor te thakia dukh luk pa time te nijor bacha nishina ami bi jaga jaga te enika berai kena aha moi experience olop paise. Aru nijor suku para enika dikhi kena aha bishi ase, hoile bi enika happen hua ekta share kuri ase. Manu ghor te kun kun hi thaki ase, takhan para ami khan logo share kura. Hoi, koa nishina bishi jon tu hoile nijor bacha para bi dangor morom kuri kena sa. Malik tu bishi bhal ase. Bimar time te bi bishi bhal para sai. Aru prarthana kuri de. Aru church bi pathai. Alag, alag, alag sob te ghor te kam ekla hi narakhe. Enika bishi bhal ase de. Moikhan ki lage, takhan agi jani jai. Enika, aru takhan para hi hudhe. Enika morom ase koa laga bi bishi report paise. Kintu kunuba jaga te hoile, kunuba ghor malik hoile toh church bi napathai ho. Sadi khan toh hoile youth program, alag alag church activities, performance, ki ki nimite mathi ase. Kintu ami ke toh napathai ho. Enika report aha bi, mon dukh kuri kena share kura laga bi huni kena ahishe. Kunba time te toh ami question kurishe, "Tu ghor malik tu ki ase? Christian nohoi naki? Hindu naki? Na alag religion ase?" Enika question bi kuri thakishe, kintu Christian hi ase. Enika hoi kena bishi jon bi report ahi kena thakia etu bi share kuri ase. Etu bhal ase, bia ase, ami nakoi. Kintu moi bujia tak hisab te hoile toh, ghor laga, hoi, ghor bishi important ase, ghor para shuru kore. Kintu etu ekla para bi sufficient nohoi. Ami khan life te society te bi importance dibo lage, church te bi aro bishi importance dibo lage. Ekjon ekjon lagia time te, ekjon ekjon nabungja time te mathia mathi kore. Etu khan sob te modot baji kuribole, support baji kuribole bishi importance ase. Hoi kena etu khan para bi ami khan laga knowledge increase hoi koa moi bujibole etu ase. Bishi jon para bishi bisare. Moi ghor te manu lage ho na. Kunuba toh ami khan etia toh kam kuribo napare. Ha, ghor te kam lage. Kunuba job para alag alag engage busy hoi ja karne ghor sabole lage. Enika alag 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 para bishi jon enika bisari kena loa bi ase. Aru bishi jon hoile toh ami khan specially moi etu kotha koi ase, kun bi bia napabi, eastern side te moi enika bin kuri ase. Ami khan toh hoile upai nathaka para pathai kunuba hoile toh school purai dibole napare, khana dibole napare, kapra sapra dibole napare, manu ghor te pathaishe koile, takhan para bhal discipline dikhabo, kha lua bhal dibo, kapra sapra bhal dibo, likha pura bhal dibo, kam bhal hikhabo, aro manu piche te hoile bhal manu hobo. Enika dangor hope thaki kena ami khan napare, etu karne apni ke di ase. Enika kotha mili kena bi kotha bi bishi ase. Etu khan kunuba hoi condition alag alag thakibo. Hoile bi ekta duita moi kobole mon ja. Naga bhitor te hoile bi ami khan sabi, bacha khan tu na 10ta upor te bi banai ho. Ki takat para pare moi tu najane. 10ta upor te banabo, iman banai kena khilabole nai, kunuba koa nishina bishna bi pala pali. Kunuba barotak bishna te ghumabo. Aro kunuba floor te ghumai thaka uthi kena morning phale 12 baji pra lui kena till 5 AM ghumabo. Bishna te bi pala pali ghuma. Room nathaki kena, bishna nathaki kena. Enika thakia laga bi kisa bi huni. Enika thaka pra upai nathaki kena kotha bi ase. Etu karne ami khan etu khan bi janibo lage ho. Ami khan enika manu ke Naga manu pra, nahoile bi nijor busti busti pra, nahoile bi district level pra, nahoile ki type hoile bi awareness dile, etu karne tu training dile, idea dile, bishi bhal hobo naki moi kobole tu. Kile mane najane bi bishi ase to, na? Kinika control kuribo lage? Ki lagaile bacha bishi na olai? Kinika kurile bacha bishi na olai? Etu khan nishina lesson bi dile bi ki bia. Etu pra bi moikhan aji nishina domestic helper ekta ke torture kura, na, assault kura, alag alag dukh dia, etu khan tu fashion nishina bi nahobo naki? Etu karne ami khan etia bi late hua nai, etu khan bi training camp thaki kena. Nahoile bi church te, every church, etu khan laga alop knowledge dile, bia tu nahoi naki? Moi enika bi bhabi ase. Poila tu hoile hoi, ghor te manu maiki hobi, mota hobi, kiman bishi hobo, etu khan hi hero thakishe to. Etu khan hi dhan bishi kamai thakishe to. Aro manu pra respect kuri thakishe. Hoile etia tu junum kuri kena palibo, school purai dibo, dui bar tin bar palia laga generation hoi jaise. Time bodli hoise. Poila hoile tu bacha junum kuribo, chalo kheti jabo, dao bukhi dibo, bag bukhi dibo, khan bukhi dibo, kam dikhabo, aru takhan pra alag alag ani kena dhan phurta, khur phurta, kha lua bishi rakhibole paria laga time thakishe. Hoile bi etia tu etu laga time tu bodli hoi kena jai ase. Etu karne 10ta 10ta opor bona, satta atta bona, etu khushi ase. Hoile bi aji nishina Nagaland te alag alag sabi, jail te bi jai ase, alag alag kuri ase. Kunuba toh ghor te mari kena every month jail te sign kuribole jai ase, every month poisa di ase. Alag alag dukh pa hunia tu hoile, ami khan utu wala hi control kurile Nagaland te aji fashion nishina ja, jhamela hua, tribalism ola, ekjon ekjon headache hua, etu khan sob tu komti hobo naki, moi bhabia, etu bi ekta share kuri ase. Alag khun pra ahi kena ghor te pali bole tu sabole tu iman susta nahoi. Mura time tak tar bimar hoile bi, tar ki dukh hoile bi, tar pra sorom anile bi, alag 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 ki happen hoile bi, sob moi responsibility lobo, moi paribo. Enika nahoile ami khan manu alag ghor pra tu domestic helper nimite, ghor te kam nimite narakhile bhal, aro naloile bhal. Aro kun kun hi enika pathai ase, etu khan bi ami kam naparibo, manu ke dukh dibo, manu ghor jai kena jor kuribo, misha kotha kobo, kotha namanibo, moi khushi khushi kuribo koile naja hi bhal, moi kobole. Bishi jon toh eku najani kena bacha khan pathai, etu khan bi ami khan hoshiar kuribo lage. Aro moi bhabi ase, every tribe ami khan manu ghor te enika servant koi jana, etu khan toh napathabo nimite resolution bi banai kena ase hola, hoile ami khan etu khan bi janibo lage, sabo lage koi kena ami etu share kuri ase. Koi kena aha opor te hunibole napara, thik nathakia kotha koi kena thakile manu para hi galti kure, etu sob toh phelai kena ami khan kuntu bhal koise, etu lobo. Enika hoi kena ami khan sob milap mili kuri kena thaki jabo de laga kotha iman tak hi share kuri di ase. Thank you. Apni ki bhal paise koile, oh, etu tu important ase koile toh share kuri dile bi galti nai, aru bhal para huni bole bi janai di ase. Thank you.